Inilah Juzil yang sangat kaya dengan berbagai macam perkebunan buah-buahan dan di sini sangat terbuka lapangan kerja untuk bekerja memetik buah. Sobat-sobat Jujur Cerdas, kita bertemu dengan kawan kita, sobat kita ini, Naim. Apa kabar? Ya, baik. Apa kabar? Alhamdulillah. Kabarnya pernah kerja petik buah ya? Iya. Gimana itu ceritanya? Alhamdulillah, saya pernah bekerja sebagai seorang pemetik buah di Roxburgh. Roxburgh ni dalam 2 jam dari Dunedin, bandar saya belajar. About 2 hours from Dunedin. Dan pekerjaan fruit picker itu saya lakukan ketika musim summer, musim panas. Musim summer di New Zealand adalah sekitar Disember ke Februari. Jadi sebagai seorang pelajar student, kami musim summer tu kami enggak ada kelas. Jadi daripada biarkan cuti kita terbuang begitu saja, some of us decided to work. Dan kira produktif lah, cuti yang produktif daripada duduk rumah saja tak buat apa kan. Jadi kami kerja fruit picker di Roxburgh itu. Alhamdulillah saya bekerja dalam hampir sebulan bentar aja. Dan cara apply, kalau ditanya kepada saya, cara apply kerja tu antaranya online lah, online the easiest way, ataupun macam saya walk in ni maksudnya tak perlu interview, tak perlu temu duga apa, kerana dalam musim sama, musim panas, ketika musim berbuah memang diorang perlukan pekerja. So macam saya sendiri, saya pergi ke ladang tu, saya tanya tuan ladang directly, saya tanya, are you guys employing at the moment? Dan dia cakap, oh yes we are. Jadi Naim awak boleh start bila and so on lah. Apa dicek nggak? Maksudnya apakah stamina-nya atau sehat atau umur berapa atau bagaimana? Dia tak adalah check, but in general requirement dia, you have to be physically fit. Mental kena kuat lah, sebab kerja outdoor, kerja ladang kan, kerja outdoor ni kena menghadap terik mentari panas, kadang-kadang sejuk embun pagi. Jadi mentalnya perlu kuat dan badan perlu fit. Tapi dia tak adalah check kena lari, tak ada. Tapi you know, in general you just need to bear in mind that you have to be physically fit lah. Kena turun naik tangga. Itu apa? Petik buah apa aja? Macam saya buat cherry dan apricot. Tapi kalau di bandar Roxburgh itu ada banyak, ada blueberry, boysenberry, plum, banyak, kiwi, apricot. Okey, terus selama kita petik buah, boleh makan nggak tadi buah? Iya, ramai orang yang tanya. In general, bergantung kepada tuan punya ladang. Tapi kebanyakan tuan ladang di New Zealand ni kebanyakannya pemurah. Tapi yalah, sebagai orang yang berintegriti, sebagai orang Muslim, kita haruslah minta izin tuan ladangnya dulu. Ya boleh makan. Cumanya tak bolehlah makan bawa balik, tak boleh begitu. Makan setakat snack, kudapan ringan boleh lah. 1-2 buah apa ya. Jadi kita enjoy sambil petik sambil makan ya. Okey, waktu tu mulainya jam berapa sampai jam berapa kerjanya? 7 pagi ke 3 petang, 4 petang. Depends on the weather dependent. 7 adalah rehat, ada istirahat di tengah-tengah, ada break in between. Kalau hari tu hujan, antara kami dikehendaki kalau hari tu hujan, antara kami dibenarkan bercuti, ataupun dia akan suruh kita kerja kilang, kerja indoor. Kerana hujan di luar kan, jadi kerja indoor, kerja kilang tempat proses buah tu. Tempat proses buah tu pula adalah banyak stationnya. Jadi dia akan bahagikan kita ikut station. Ada station basuh buah, ada station filter tapis. Station filter tapis ni dia akan letak buah-buah tu atas conveyor belt. Lepas tu kita kena asingkan pakai tangan lah. Mana buah cantik, mana buah buruk. Buah buruk ni maksud dia buah yang dah cala-cala, lebam-lebam gitu. Di kontainer begitu ya? Yes. Paket tu? Masuk dalam kontainer. Jadi dia akan tapis buah cantik, buah buruk tu. Buah cantik ni buah yang kulitnya elok, tak calar, buahnya gede-gede gitu. Orang Malaysia buah besar, juicy, buah berkilat, macam tu. Nah, sebelum kerja itu, apakah ada briefing kasih tahu buah yang macam mana yang boleh dipetik? Iya, ada. Dia akan tunjuk cara petik, cara pluck the cherries, the correct way to pluck the cherries. Macam kalau kita perhatikan buah cherry tu, kebiasaannya dia akan
dia akan tergantung sama sekali dengan benihnya. Jadi kita tak boleh main petik ranting, satu ranting besar tu tak boleh. Kerana kita tak boleh petik sekali dengan benih tu. Kira benih tu akan jadi buah ceri untuk tahun depan. Jadi kalau kita petik sekali, maksudnya rugilah tuan punya ladang tu, kira kehilangan buahnya. Jadi dia akan ajarlah cara panjat tangga yang betul, cara petik yang betul. Begitu juga dengan plum ya. Begitu juga dengan plum saya tak tahu, tapi plum tadi kan saya apricot. Apricot. Cherry dan apricot. Sama. Kalau apricot sama. Apricot lain. Apricot dia tak ada biji. Apricot ni pula dia apricot lagi mudah sebenarnya. Kerana dia boleh gitu aja. Macam cherry ni kita kena halus-halus gitu kan. Apricot dia masih sama, turun naik tangga, tapi bilangan bayarannya beza dikit. Macam contoh buah cherry, bayarannya mengikut bucket. Bilangan baldi yang dikumpul. Macam contoh saya $6 satu bucket. Kalau $6 satu bucket. Jadi dibayarnya bukan per hour, bukan per jam, tapi per bucket. Iya benar, yes. Nah, sebelum kita lanjut wawancara, ini salah satu contoh video ketika Naim Yassin sedang mencari pengalaman bekerja sebagai pemetik buah yang menurutnya cukup mengasihkan. You can see most of the cherries in here are a bit purplish. So when you buy cherries at the supermarket, go for the purple one, Liam purple. Dia masam-masam manis gitu. Enak banget. Jadi the faster we pick the fruits, the more we're getting paid. Lagi banyak kita kutip, lagi banyak lah ya. Jadi semakin banyak bucketnya, semakin banyak kita dapat cash, dapat uangnya. Iya benar, lagi banyak income-nya. Oke. Kalau apricot beda. Apricot sama juga, cuma dia punya apa dia panggil? Dia tak panggil bucket, dia panggil macam bag masih gantung di badan, macam kantung gitu. Dan dia akan apa? Saya susah nak explain, kena ada visual lah. Kita akan letak dalam satu kontainer yang besar, dan kemudian dia akan ada cara perkiraan dia. But in general, bayarannya mengikut bilangan buah yang dikutip. Jadi lagi banyak kita kutip, lagi banyaklah bayarannya. Berapa lama waktu itu kerjanya? Saya mula mid Januari ke mid Februari, hampir sebulan lah. Itu 7 days, 7 hari atau 7 hari straight. Wah, kaya lah. Kaya, tapi adalah macam saya cakap lah, weather dependent. So, kalau hujan cuti lah. Kalau hujan cuti. Tapi orang yang kerja ladang ni memang most of them they focus on getting the money. Ramai yang kerja situ antara travelers, backpackers daripada Europe. Kita ada daripada Germany, France, Italy. Kalau student Asia juga ada, Indonesia sendiri ada, Vietnam, Malaysia. Kalau student, student tak ada kelas kan, macam saya bilang tadi. Jadi mereka mahu cuti yang produktif, mereka bekerja ketika berlibur, bercuti. Dan memanglah bayarannya banyak, tapi we have to bear in mind that the cost of living in New Zealand is pretty high. Jadi kena jimat berbelanja, kena cermat berbelanja. Begitu. Dan juga mungkin juga fisik harus siap, kalau tidak bisa sakit itu ya. Penat, letih, akan jadi capek. Memang balik kerja memang capek lah. Memang penat lah. Tapi okey aja kalau kita sudah biasa kan. Okey aja. Dan juga kalau kita happy mengerjakannya, senang saja ya. Ya, benar. Jadi in general itu pengalaman yang menyenangkan ya. Menyenangkan, alhamdulillah. Rencana akan liburan nanti akan coba lagi petik buah atau gimana? Mungkin. Saya kerja tu setakat mau ambil pengalaman. Tapi kalau saya bekerja musim summer, next time saya akan cuba buah lain lah pula. Sebab macam cherry apricot saya dah pernah try. Mungkin tengoklah boysenberry ke blueberry ke, kita tengoklah buah plum ke kan. Jadi kalau ada kawan-kawan student dari Malaysia, dari Indonesia, Singapura yang ingin coba, tidak sulit ya? Tidak sulit, cuma proses nak dapat visa ke New Zealand tu agak rumit. Dia cara nak apply tu straightforward, tapi makan masa. Nak dibenarkan dapat visa tu makan masa. Okey.
kita ni sedikit pesanan kepada rakyat Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei yang berminat mahu bekerja sebagai seorang fruit picker di New Zealand, pastikan dapat visa yang sah, visa bekerja yang sah. Walaupun saya student, saya under student visa, tapi saya kerja tu pun waktu musim cuti. Dan di dalam student visa kami, dia ada kata dibenarkan bekerja, adalah tempohnya. Jadi kepada mereka yang bukan student dan mahu datang ke New Zealand semata-mata untuk bekerja, nasihat saya working holiday visa ataupun working visa lah, tapi kebiasaannya working holiday visa. Pastikan dapat itu, kerana kalau kita kerja dalam keadaan kita tidak dibenarkan bekerja illegally, working illegally, akan buruklah nama warga negara kita, warga negara Malaysia, warga negara India, buruklah nama. Jadi yalah, kita kerja di negara orang kan, jaga image, begitu. Baik, terima kasih banyak, mudah-mudahan bermanfaat informasinya Naim ya. Sama-sama. Sahabat-sahabat New Zealand Channel, tadi informasi dari Naim mudah-mudahan bermanfaat ya. Lihat penampilannya beda ini. Topinya udah ditukar dengan peci. Tapi mudah-mudahan bermanfaat, dan jangan lupa like, share, dan subscribe New Zealand Channel ya. Saya Agam Jaya dan saya Naim Yassib. Mudah-mudahan bermanfaat. Salam New Zealand Channel. Nah, jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Agam Jaya, New Zealand Channel melaporkan.